Diretora Geral Prestação Saúde, Odete da Silva Viegas, informa que está né ba jornalista Sira e a fat em quarentena tibar quinta semana né. Odete da Silva hateten sidarau ne be halau quarentena e a fat em rua diferente, composto husi tibar hamutuk na in rua nuluresin lima, fetonen, mane sanulu resin sia. Husi inap hamutuk na in rua nuluresin hitu, feto sanulu, no mane sanulu resin hitu. Fatin da maka hahu ita inicia saimos problema bot terreno mas be o encar agradece kata durante ita ne maluk sira ihane comunidade mas coopera e sira mos comporta dia to o hin loran sira sai esforço no mesmo que o Ministério da Saúde, CBTL, linhas ministeriais, Sira Halau, equipa técnica Halau, concentra a fato ainda, né? Também está bom ser a rei, agora nós usa o teste Barbara. Nela hoje está no esforço, mas está no esforço, mas fato ainda, né? O rei agradece, para a mãe Maroma, que está com fato ainda, né? Mas está esforço com o ex-vice-ministra da Saúde, mas que nela ia, mas bem, nós contribuímos a caixa para ir a fatin heti barne atun ne ohin ita realiza primeiro grupo ne bem katu sai sira balun se hene hela i balun mak sai Beni Gaspar ne be halau kuarentena iha inap orgulu bas force guvernian ne be buka dalang ho dihalo prevensaun bas surtu COVID-19. Ami orgulu tamba itinia profesional Saudi sira hahuhusi primeiro dia ami tohe aeroportu sira akompanya ami mesmo equipamentos ba tratamento ba combate limita tebes mas sira esforço tomak sira acompanha ami graças a Deus ohi ami termina on ami nia loron 14 dias ami fila ba ami nia familia ididak nia familia ba ami nia komunidade nia let ami fila laho sintomas ruma ba ami nia komunidade. Ia oportunidade ne equipa saúde mos fai certificado ba sidadaun sira ne be cumpri ona tempo quarentena loron sanulu resing hatnian ho disai hanesan evidensia katak sira la ia sintomas ruma ba COVID-19. Sidadaun hirak ne hahunia prosesu quarentena ia loron ruanulu resing 5 fulan marsu tinane. Sidalia Fatima, Zaime dos Santos, ZMN.